Ладочки, ладки, где были? У бабки. А что пили? Молоко. А что ели? Ко-ко-ко. Долго ж вы сидели, долго пили, ели. А мы не сидели, целый день дурели. Мы и завтра пойдем до бабули нашей. Обяцала бабка пирозовой каши. Ой, добрый вечер. Какие чудовные гульни у вас на земле. А у вас в космосе таких нема? Не, таких нема. Илиночка, а я шмат земных гульнях ведаю. Научу и тебе. Дякую, сябровочка. Я каждый день повторяю, как здорово, что меня отправили именно до вас, а не на какую-нибудь иншую планету. Земля – самая чудовная планета галактики. Ой, добрый вечер, девчонки! А, Буслик, а ты где так долго был? Ты сябро Буслика уходил в гости. Ой, я так само хочу познакомиться с твоими сябрами. Я обовязково вас познакомлю. Дайте час, мои сябры только-только с вырою прилетели. У Африки были? Так, летали на зимовку, вельми далеко, столько цікавого и незвычайного рассказали. И глядите, який мне сувенир подарили. Африканская цацка? Я такую николи не бачила. И я так само. Мы у великим гнезде с сябрами сидели, новинами обменивались, разными историями. И так смеялись, что я ледь не звалился. Ой, Буслик, ты докладно не звалился. Все у парадку. Мои сябры свояки умеют тютульные гнезды ладить. Быцем сядишь на великой просторной канапе? А я ведаю, что твои свояки буслы с году в год вертаются у одно и то же гнездо. Так, спочатку одна семья буслов, потом их дети, а после дети детей. Да и селятся буслы побач с домом человека. Такая традиция. А мои свояки-буслики рассказывали, что познакомились с африканскими традициями. Народные танцы научились танцевать, да и песни спевать с мясцовыми жихарами. О, як же цікаво у вас на планете. Еленочка, а хіба у вас нема своих птушек космічних? Есть, вядома, и маленькие, и великие. А яны прыгожа спяваюць? Ну так, усе амаль аднолькава. Прикладно вось так. Ну як? Дзіўна і незвычайна. Быццам кіпень булькоча, а не птушка спявая. Іліначка, а ваші птушкі прыгожыя? У іх пер'е ўсё ў бліскучках. Ой, як пашанцавала касмічным птушкам, і мне б так хацелася выглядаць. Буслік, падумай добра. Ты хочаш увесь час нагадваць навагоднюю ёлачку, зяці днём і ўвечары? Будзеш замест ліхтарыкаў. Ой, напэўна, гэта не вельмі зручна. Так, наши птушки часто скардятся на гэта. А те отлетают яны у вырай. Ну, вядома, яны ж птушки. И куды яны отправляются? Яны выбирают любую зорку нашей галактики и отправляются туды зимовать. А после вертаются в свои космичные гнезды. Ой, мне так хочется поспробовать посидеть у космичном птушином гнезде. Так, лететь на мою планету довольно далеко. Чекать посылку так само. Сядай, Буслик. Як сядать? Ну просто сядай и все. Давай смелей. Ай, сяджу. Отчуваешь себе космичной птушкой? По правде кажучи, покуль что нет. А ты заплющи в очки и уяви, что побач пролетают разные кометы, зорки, летающие талерки. Ой, здорово, як! Подобается? Цікаво, але не вельми зручно. А гэта з непривычки, сядай зручней. Ой, я звалюся зараз, ой! Ой, а ой! Тримайся ровней, Буслик. Ой, фух, а на якой я... планете. Буслячок, ты на земле, у колыханцы. Не хвалюйся, мы побач. Не вельми зручное гнездо? По правде кажучи, не вельми. Звычайное гнездо неяк приемней.
Ну, вось бачыш, ты паспрабаваў быць касмічнай птушкай, а зараз будь нашым любімым знаёмым буслікам. І цябе будзе зручней, і нам не прыйдзецца за цябе хвалявацца. І з гнязда я не звалюся, і для той чыталеркі мне не трэба будзе варочвацца. Ой-ой-ой-ой. Вось і нашым касмічным птушкам не заўсёды можа быць зручна на зямлі. Добра спрабаваць нешта новае, рабіць адкрыцці, але ўсё роўна утульней і спакайней у сваім доме. Я як касмічная дзяўчынка магу пацвердзіць. А давайте зараз разам паглядзім які-небудзь зямны мультфільм. З задавальненнем. Ой. Ой. А зараз давайте мыць тварыкі, чысціць зубкі, ды класціся спаць. Цікавых усім сноў! Зорных і чароўных. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі сіні тень. Сонны тень отползая в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша я закрывай, баю-бай, баю-бай, пачаня ты закрывай. Па крысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.